borraba la memoria del que lo cruzaba. En el año 135 a.C., la legión romana, comandada por Decio Brutus, se negaba a atravesarlo ante la creencia de que todo aquel que lo hiciera se le olvidarían de la memoria todos sus recuerdos. El comandante romano lo atravesó y llamó a cada soldado por su nombre, probando de este modo que no era el río del olvido. A veces se nos da por pensar si el mar argentino no tendrá también aquella potestad de borrar la memoria, tal como creían los antiguos romanos y griegos. Sería tal vez una buena manera de explicar lo sucedido en la República Argentina a partir de la usurpación de esas tierras por parte del Reino Unido en 1833. Y si es además ese mismo olvido el que no nos permite soñar que en ese territorio el idioma oficial sea el castellano y que en lugar del Dios salve a la reina, lo que se escuche sea el himno nacional argentino. Solía decir Eduardo Galeano que si el pasado no tiene nada que decir al presente, la historia puede quedarse dormida, sin molestar, en el ropero donde el sistema guarda sus viejos disfraces. Por eso, y para que la historia no se quede dormida y sin molestar, la música nos traslada a esa mágica experiencia humana de resistir, de no ser cómplices de los silencios, de decir basta a los atropellos del capitalismo y a su devastación, porque no se puede ser indiferente frente a los estragos de la minería a cielo abierto y de las grandes represas, no se puede ser indiferente frente a las empresas extranjeras que explotan nuestros ríos y nuestros mares. No se puede ser indiferente frente a la violencia del sistema financiero y de sus cloacas fiscales que construyen con mirada permisiva dentro los dueños del sistema. No se puede ser indiferente a la prepotencia del poder. En honor y en homenaje a los caídos y a los que participaron en Malvinas, un himno escrito por León Gieco. Somewhere.